Pinal nang nagtumarpwesto si Attorney Norin San Luis Luti bilang City Administrator kan Siyudad ni Naga matapos maaprobaran kan sangguniang panlungsod an sa iyang appointment ngunya na Martes. May report si Joel Sulina. Naaprubahan na kang konseho lokal sa sangguniang panlungsod sa pamamayo ni Vice Mayor Gabby Bordado ang opisyal na appointment ni Attorney Norin San Luis Luti bilang bagong City Administrator Martes, August 11, 2026 sa ika-54th regular session kang 15th sangguniang panlungsod na ilatag man ni Attorney San Luis Luti an sa iyang mga gigibuhon basado man sa pinagtaong direktiba kang hepe ehekutibo na iyong nag-appoint sa iya basado man sa mandato na pinagtao sa iya kang sangguniang panlungsod bilang City Administrator na human ma-manage kang daily city government operations urog na ang pag-coordinate sa mga city department heads as in chief of offices langan ma-implementar ni mga administrative policies as in matabang sa local chief executives sa mga kinakaipuhang mapangyaring development programs as in public services. Sinabi ni City Administrator Norin San Luis Luti na magiging overseer siya kan lambang operations kada aldaw kang gobyerno lokal. Napapasalamat po ako sa miyembro kang sangguniang panlungsod kang Naga sa pamamayo ni Vice Mayor Gabby Bordado sa confirmation na itinanggi sa kuya kan sa kuyang application as City Administrator kang Naga. Iyo po, may focus man natin sa si Ma'am Lenny, may mga importanteng dapat inuton. So, duman mo na kita nakatutok. Mayormente dyan itong mga projects na binaba from the national government. Iyo mo na ito ang inutang itutulo dahil ito si mga importanteng mainot dungan sa itong mga trabaho. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Naga Ngunyan. Ika, ako, kita, Naga. Ang tabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.